stavit će na YouTube. Jel smo isti? To mi je Čača drugi. A vidi Ljube, nisi mi još prihvatio kao prijatelja na Facebook. Nisam bi otvarao još. Nisi otvarao? Zašto? Nije, dirao me slika. Slikam se sad. Moram pozirat. Ajde Ljubo. Ajde Jadranka, ajde Jaco, otvaraj. Kamen temeljac. Ubaci 100 kuna unutra. Stavit će na YouTube. Opa! Vozi! Njega ne. Zdenko, daj kolica! Ajde ljepotanu, maneken, vidi ga, ko maneken.